Hai semua, jumpa lagi dengan saya Yeezy Fans dan pastinya hanya di channel Hong Yi Rosie. Dan pada kesempatan kali ini, saya akan membagikan potongan-potongan video Yolusi dalam acara Temu Fans untuk perayaan ulang tahunnya yang ke-25 kemarin, tepatnya tanggal 9 November tahun 2023 di kampung halaman Yolusi, Chengdu.好运气都分享给在场的每一位，
第一个愿望，第二个愿望，我希望身边的所有人都平平安安、健健康康。第三个愿望，第三个愿望不能说了。第三个是暗月要取代自己的心灵。我们进入了奥斯。